Congratulations are in order, my people. Una don hear am. Somebody said, "I pity who dey build with man." As Paul of P Square, e don finally go pay bride price of im girlfriend. Una know am already, Ifeoma Ivy. Like you all know, few days ago, Ifeoma launched her new brand, her clothing line, wey people come talk say, "Chao, Paul, you no try o. This shop wey you don dey give Ifeoma like this, abi na your wife, your former wife, Anita, dey beg you for this shop before? Help me, give me this shop, I wan use am, I wan use am." Paul no gree release the shop for Anita. Imagine Anita wey build with Paul o. Imagine Anita wey dey with Paul in thin and thick o. When they started newly, when nobody trusted, nobody believed in him o, Anita was there. Anita was back to back doing everything. While Paul was going for tours, Anita was with the kids. Anita was making sure say everything was going on well in the family, in the home. Ah, my people, men, they can stain your white. But wetin wey we know now? Now, we don hear the main gbege. Anyway, make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Please like this video, share this video, and subscribe. My people, like I said, Paul, e don come outside fully ready to tie the knot one more time and to say, "Yes, I do," for the second time, because now they don perform the traditional rites on the head of Ifeoma, wey dem go Ifeoma their family house, go do the needful. My people, the most thing wey we dey talk, and people don dey come outside dey talk am openly o, no be say dem dey hide am, because una go see where they even talk am. Say Ifeoma is expecting, that means she get belle for Paul. My people, my people, the matter, e get as e be o. Me, I no dey talk anything, because when you come to look at it well, as people come dey talk say Paul divorce Anita well well, e take time before he come know Ifeoma. If na true be that one, we no really know. But they say no be Ifeoma do make Paul and Anita dem divorce. But when you come to look at it well, at the end of the day, you go ask yourself, men, is it normal? Is it sure? Is it good for you to build with them? Anita invested her full beautiful years with Paul when Paul was bagging the money. I no talk say Anita dey bad o, no, Anita no dey bad. After all, she dey for US now. She is living her life. But at the end of the day, every man's dream, every woman's prayer, na to grow old with your husband. But my people, we don see say at the end of the day, no be like that thing dey happen o. Things dey change, society dey change. See Paul now, he is going to marry again. After having kids with him first wife, Anita Okoye, because she is still answering Okoye. My people, people come dey talk say, at the end of the day, it's good for you to do you. It's good for you to invest in yourself. I dey always dey talk am sef, invest in yourself. Because if men wants to show you shege, they will show you premium shege. No be me talk am. Make I drop am, make una dey see wetin people dey talk. For this new celebrity couple wey they don come outside on the internet say they are now husband and wife, as they don dey start to dey perform their traditional marital rites. So, according to blogger Linda Ikeji, she said singer Paul Okoye, AKA Rude Boy, visits partner Ifeoma Ivy's family for speculated marriage rites. It's been also rumored that the couple are expecting their first child together. My people, congratulations are in order o, because pikin is always a blessing. But again, our question be say, at the end of the day, men, e good to invest and build with you people? Abeg, make una talk am there. Because at this one we dey see now, Paul Okoye is going to start a new life with another woman. When him own yawo, him beautiful woman, wey dey struggle, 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 build a brand, an empire. Today, the woman is like a kind of out of the picture. If not because of say dem get pikin together, na him go maintain them. At least dem go dey see one or two times like that. Aside from that, that one don go, be say don go. No matter how much wey people come dey talk say, ah, they want to come back together, they are just parenting very well. E be like say Paul wan come back with him wife. All those ones, no, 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 no. Ifeoma don come with belle, and then Paul don dey do the rightful things as a man wey e dey interested in Ifeoma. Una even see the big shop wey Paul No be only say im allow her to use his shop to display her brand and sell her products, but he even help her financially to stock up the shop, and the shop is so, so beautiful. If una see how beautiful she made it, all that and more is with the support of Paul Okoye, because she also said it in the video that time where she dey open the shop newly, say it's the support of Paul na im she has been able to achieve her dream. So imagine, my people, what men can do. They can go extra mile, not minding if they don get another woman before, how they spend their life with that woman. No, if they want something, you don see am be say dem go do wetin wey dem want. But then again, make we hear wetin wey Nigerians dey talk about this newly celebrity couple lifestyle. This one say, "This one pain me o. I am not always comfortable seeing another woman taking another woman's husband. I just hope Anita is fine." Chai, I don't like seeing couples divorce. E be pain me for real. Except if she is not the reason for their divorce. If not, the thing pain me. Another person come say she go see wetin the ex-wife see. While other person say, "Omo, don't listen to anybody's advice. Go for whatever makes you happy and gives you peace." This one come say, at least as him and the ex feel they no love again, they divorce. Hence, both can move on. No be like some people wey dey do hide and seek until Gistlover expose them. She use emoji of laugh. Then somebody come say, "Chai, you wicked o. One time I know who you dey talk." So this commenter now, she now responded and said, "Some people dey like that na. I only meant some people wey wan do by force polygamy when Gistlover expose them." By now, we all know na who this commenter dey talk about. Like you all know the case of our beautiful royal Queen May and Yul Edochie, where Gistlover was the one that was supposed to do what? Expose Yul Edochie before Yul Edochie come outside, come accept say him dey date another woman. As a matter of fact, he don get pikin with the woman. Because of what? Gistlover had to do the needful. And at the same time, Yul, he was trying to force polygamy on Queen May. But then again, we thank God say nothing happened like that. So we believe say na him wey this commenter dey talk about. My people, my people, comments plenty. People no dey happy. Some people just dey say, "Okay, fine. If na wetin wey dem want make dem go on." While others dey say, "This Ifeoma go hear when she go see wetin wey Anita saw when she was marrying Paul Okoye." All this and more na im dey happen right now, my people. Make una drop una comment down in the comment section. My own be say, e good to build with man? Na im be my own question. My people, please, make I hear from you people. But for now, I go draw my curtains here, I go rest my case here. At this point, the only thing wey me I fit talk na say, may the will of God be done. One more time, na Jesse Queen TV be this. Thank you so much.